Ebi, seorang penyanyi muda belia bersuara emas yang berasal dari Bima, Nusa Tenggara Barat. Ebi Bima mulai dikenal masyarakat Indonesia sejak menjadi peserta audisi Dangdut Akademi 5 Indosiar. Nama Ebi Bima langsung mencuri perhatian dewan juri dan masyarakat berkat penampilannya saat menyanyikan lagu dangdut. Ebi Bima saat ini menjadi salah satu talenta muda berbakat yang memiliki kemampuan vokal yang cukup berkualitas. Bernama lengkap Ebi Arista, saat ini merupakan seorang pelajar kelas 9 di SMPN 4 Sape, Bima, Nusa Tenggara Barat. Ebi terbilang masih muda karena di tahun 2022 ini masih berusia 14 tahun. Ebi sendiri merupakan putra bungsu dari 4 bersaudara dari pasangan Ma'ruf dan Masita. Mereka tinggal di Dusun Rai Oi RT 04 RW 01 Desa Rai Oi, Kecamatan Sape, Kabupaten Bima, Provinsi Nusa Tenggara Barat. Pemuda ini memiliki bakat terpendam sejak kecil, khususnya di bidang tarik suara. Berbagai penghargaan pernah ia raih baik tingkat lokal maupun nasional. Salah satu prestasi yang pernah ia raih adalah juara 1 tingkat nasional mewakili Provinsi NTB kategori pop religi anak-anak putra. Ia juga pernah meraih prestasi terbaik dalam ajang Festival Seni Qasidah Indonesia tingkat nasional tahun 2021 di Mataram. Ebi bahkan sudah sering menyanyi di atas panggung di acara hiburan, khususnya hajatan pernikahan. Tidak hanya prestasi di bidang tarik suara saja, melainkan Ebi juga sangat berprestasi di bidang akademik sekolah. Ia pernah menjadi ketua OSIS tempat ia bersekolah. Ebi juga pernah menjadi juara 1 saat kelas 7 dan juara 2 waktu kelas 8 di sekolah. Saat ini, nama Ebi Bima mulai dikenal masyarakat luas sejak penampilannya di ajang Dangdut Akademi 5 Indosiar. Ia sukses mendapat golden ticket setelah menyanyikan lagu Air Mata Perkawinan dan Gulali di depan juri di Akademi 5 Indosiar, yaitu Nasar, Rita Sugiarto, dan Areza di Akademi. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment. Bagi yang sudah lakukan, kami doakan semoga rezekinya berkah dan terus berlimpah.